Salam damai sejahtera man kam orang tua kami, Saitun. Selamat sore. Wari enda sibenaken me PA-nta, sibuka alu rende i bas Kitab Ende-enden nomor 348, ayat 1 ras si peduaken. Mari ras kita kerina ertoto, ertoto kita. Ngataken bujur kami man baNdu, Tuhan Dibata kami, i bas jam keraben wari enda, tetap igejapken kami penemani Tuhan kegeluhen kami. Sehat-sehat kami, meriah ukur kami, i bas sada wari enda pe, i bas ibadah Minggu kami, enggo itemanindu kami, ipeatankenNdu kami, lako ersembah muji mpermuliaken Kam, janah i bas keraben enda pe ipeatanken Tuhan kami raduken ras orang tua kami si enggo Saitun, lako muji Tuhan arah PA Saitun enda. Bapa, kentisik nari ate kami ngorati kerna kataNdu, Kam kari si ngajari kami, gelah ngasup pe kami ngangkai kataNdu, dingen ngasup ka kami makekenca pe i bas kegeluhen kami si tep-tep wari. Bage pe kekelengen kami nande Florida si jadi tuan rumah i bas wari enda, i bas ia kentisik nari nuriken penggejapenna pe, enda pe kari Tuhan si masu-masu, gelah arah kata si ibelaskenna, si iturikenna pe, enda pe nambahi keriahen kami kerina anak-anakNdu, bage pe kemahenNdu kari si nehken kataNdu, Kam ka kari si mperlengkapi kami, gelah ngasup kami nehken kataNdu bagi si ngena ateNdu. Enda me pengarapen kami dingen pertoton kami, Tuhan. Reh kami ku Kam i bas Yesus Kristus, Tuhan kami. Amin. Saitun si kelengi Tuhan, seh paksana kita ngogeken Kata Dibata. Erpalasken Matius 26 ayat 36 seh ku 46. E maka kenca si e kari sidengkehken penggejapen i bas tuan rumah nari nande Florida Ginting. Matius 26, benaken kari ayat 36 seh kari ayat 46. Mari radu ras kita mperdiatekenca iogeken kami man banta kerina. Jesus ertoto i peken Getsemani. Jenari seh Jesus ras ajar-ajarNa ku sada ingan si igelari Getsemani. Nina Jesus man ajar-ajarNa, "Kundul kam i jenda. Aku ertoto lebe ku jah." Petrus ras duana anak Sebedeus ibabana. Paksa e ceda ate Jesus dingen gettem kal pusuhna. E maka nina man ajar-ajarNa si telu kalak e, "Ceda kal ateku perban kugejap maka aku nandangi mate. Timai i jenda janah erjaga-jagalah ras aku." Lawes Jesus terdauhen sitik nari i je erjimpuh Ia jenari ertoto man Dibata nina, "O Bapa, adi banci buat min calung kiniseran enda i bas aku nari. Tapi labo peratenku, peratenNdulah jadi." Kenca bage mulihken Ia ndahi ajar-ajarNa si telu kalak ndai. Idapetina ajar-ajar e tunduh, e maka nina Jesus man Petrus, "Sada jam pe la kam ngasup erjaga ras Aku. Erjaga dingen ertotolah, gelah ola kam ndabuh ku bas percuban. Ukur mehuli me, tapi daging kote kap." Jenari lawes Jesus pedua kaliken ertoto nina, "O Bapa, adi la kin banci la kuinem calung e, peratenNdulah jadi." Mulihken ka Jesus ndahi ajar-ajarNa si telu kalak. Idapetina ajar-ajar e tunduh, perban madat kal matana. Ipelepas Jesus ajar-ajar e tunduh, lawes Ia petelu kaliken ertoto, pertotonNa bali ras si ndai. Kenca bage mulihken Ia ndahi ajar-ajarNa si telu kalak e nina, "Tunduh dingen pekesahken denga kam. Nehenlah. Enggo seh paksana, Anak Manusia iendesken man kalak perdosa. Kekekenlah, ota lawes kita. Enggo reh si ndudurken Aku." Seh jenda me pengogenta. E maka ope siterusken kerna Kata Dibata enda, sibereken lebe kesempaten man kekelengenta, Nande Florida Ginting si jadi tuan rumah i bas PA-nta enda guna nuriken penggejapenna. Ipersilaken kami man bandu kam kekelengen kami, Nande Florida. Juah-juah man banta kerina Saitun. I bas karaben wari enda sibenaken me PA Saitunta. Emkap ogenta Matius 26 ayat 36 seh 46. Temana, erjaga-jaga dingen ertotolah. Tujun gelah Saitun tetap ertoto ras erjaga-jaga i tengah percuban, gelah kiniteken tetap ras Yesus Kristus. Kuturiken sitik jenda penggejapen kerna tema wari enda. I bas bacanta ndai ituriken uga Yesus ertoto ku Taman Getsemane. Perban kentisik nari Ia ndalani kiniseran si harus idalani guna keselamaten kita, e me nebusi dosanta kerina manusia. Ceda kal ate Yesus perbahan igejapkenNa maka Ia nandangi mate. Yesus memerluken ketenangen, e maka lawes Ia ras telu ajar-ajarNa, gelah banci Ia ertoto alu tenang. E maka isuruhNa ajar-ajarNa erjaga-jaga. Tapi ternyata idapetiNa kerina ajar-ajarNa sangana tertunduh. Ertoto i bas menghadapi perbeben, tentu kita pe harus erjaga-jaga, gelah ula kita talu ban percuban bage pe persoalan si hadapi kita. Arah pertotonta man Tuhan, situriken uga beratna perbeben ntah pe masalahta. Pasti si dat gegeh ras kengasupen guna ndalanisa kita tetap arus ersukuten man Tuhan. Maun-maun labo bagi sura-suranta jawapen i bas Tuhan nari. Tapi adi yakin kita peraten Tuhan si jadi, maka sidatken dame sejahtera i bas Tuhan nari. Bagi pertoton Tuhan Yesus ndai, nina, "Labo peratenKu jadi, tapi peratenNdulah jadi." Kai si idatken Yesus enda jadi contoh man banta, gelah ula kita talu i bas kiniseran. Bagi kita pe Saitun, megati nge lit rusur penakitta arah nari, tapi si pepalai si tek kita man Tuhan, si ikutken rusur er-PA gereja, gelah tetap kita megegeh ras bereken Tuhan penampat man banta. Aku pe megati nge mon salah pemikirenku, sebab enggo ndekah kualami penakit, tapi asa gundari lalap denga kuakap mesui. Tapi tek aku maka Tuhan mereken si mehuli man bangku. Adina tetap aku rusur ngikuti dadahin gereja per-PA, perminggun, PA Saitun, perpulungen jabu-jabu, enda erbanca maka tetapna ukurku guna ndalani kegeluhenku tep-tep wari. E maka lanai bo ateku megogo aminna melala pe perbeben kuhadapi selama enda. Sebab tek aku maka Tuhan tetap si nampati aku. Si bage me bas aku nari, bujur. Ia, bujur man bandu kam orang tua kami, Nande Florida Ginting, i bas kam enggo nuriken penggejapenndu. E maka, sope terdauhen situriken Kata Dibata, rende kita lebe sekali nari, sipuji ka Tuhan. Rende kita Kitab Ende-enden GBKP 270, siendeken kari bait sada ras bait si peduaken. Saitun si kelengi Tuhan, enggo ndai siorati Kata Dibata erpalasken Matius 26 ayat 36 seh 46, si jadi bahan renungenta i bas PA-nta keraben wari enda. Lit sada ilustrasi nina bagenda. Sekali jadi lit sekalak anak perana i bas sada perdalanen ku bas sada kuta. Labo ituriken kuta kai si ate anak perana enda idahina, tapi i bas perdalanen si idalani anak perana enda ndai, seh me ia i bas kerabangen kuta si itujuna e. Lit me i je sada rumah pertoton tapi gereja, janah sengget kal anak perana enda ndai sebab i bas tarum, ya, i bas tarum gereja enda ndai, melala kal je tayang-tayang Iblis. Tayang-tayang ia, lit deba angkatna nahena, lit deba, ya, macam-macamlah. Janahna tayang-tayang Iblis enda ndai i bas tarum rumah pertoton enda ndai. E maka mamang atena nungkun-nungkun ia i bas pusuhna, uga maka tayang-tayang Iblis enda atena. Tapi terus me iteruskenna perdalanenna, janah ibentasi anak perana enda ndai sada rumah. Seh kal teremna ka i je Iblis. Tapi Iblis enda ndai kerina siap siaga, berjaga-jaga alu ketat i bas rumah enda ndai. Seh kal ate anak perana enda ndai mamangna. Kai kin si terjadi e? E maka nungkun me anak perana enda ndai man kepala Iblis enda ndai. Kai kin si terjadi e? Makana Melala kal kuidah Iblis bas rumah pertotona, bas tarumna, tapi sante-sante je kerina Iblis ndai janah tayang-tayang. Tapi engkai maka i bas rumah sada enda siaga kerina alu senjata Iblis e? Tempa-tempa lit akap tempa musuh si bakal nyerang, bage me tempa-tempa kesiagaan Iblis paksa sada e. E maka kai nina kepala Iblis ndai? Tehndu kin nina. Adi bas rumah pertoton nina, bas rumah pertotona, engkai maka sante-sante je Iblis ndai bas tarumna nina? Perbanken la tutus si bas gereja ndai ertoto nina, la tutus. E makana adi labo tutus ertoto, ya Iblis pe labo perlu kal tutus erjaga-jaga je. Ncege rumah si enda, adi enda rumah penduduk nge, engkai maka ijaga dengan ketat nina. Enda terpaksa kin jaga dengan ketat nina Iblis ndai. Engkai nina anak perana ndai? Perban penghuni rumah enda, bapana, nandena, anak-anakna kerina tutus kerina ertoto nina. E maka e merupaken ancamen man kami kerina si ikut i bas kinirajan Iblis nina. E maka siap siaga kami kerina, katawari kenca kari ia la tutus ertoto, anak e enggo jadi sikerajangen kami nina. Saiten si kelengi Tuhan. Kai ateku nurikensa arah ilustrasi enda ndai? Bagem kepeken kuasa Iblis e, la kal atena kita tutus ertoto man Tuhan. Uga gelahna kita jadi anak-anakna, jadi pengikutna, e maka dengan segala daya dan upaya ibahan Iblis enda me gelah la kita tutus ertoto man Dibata. Tapi adi tutus kita ertoto man Dibata, enda sada ancamen man Iblis. Sada ancamen man bana, sebab kai? La kapna banci igoyahkenna kita, la kapna banci kita jadi anak-anakna. E maka Iblis enda selalu mencari kesempatan. Katawari kita lengah, katawari kita la ertoto, katawari kita la ernalem man Tuhan, mis kita tangkapna jadi anakna, jadi sikerajangenna. E maka temanta i bas PA-nta wari enda, erjaga-jaga dingen ertotolah. Saitun si kelengi Tuhan, adi siperdiateken deh i bas bahan renungenta, Matius 26 ayat 36 seh 46, enda nuriken kerna perbeben si bakal inanami Tuhan Yesus i bas kentisik nari Ia itangkap, isiksa ras isalibken. E maka ope lenga Ia itangkap, enggo igejapken Tuhan Yesus perbeben si mberat, penderitaan, bahkan ndai katakenNa, "Aku bagi nanam mate, kentisik nari mate Kuakap," nina. Jesus enggo tehna kiniseran si bakal ialamina, idalanina. E maka i bas kiniseran, i bas perbeben si ialamina, si igejapkenna i bas kegeluhenna, idilona telu kalak ajar-ajarna jadi temanna, e maka Petrus, Jakup ras Johanes. Adi i bas bahan renungenta enda ndai la ituriken. Tapi i bas kitab Markus kari banci sinin, Markus 14 ayat 32 seh 42, i je iturikenna Petrus ras dua kalak anak Zebedeus, e me kap Jakup ras Johanes. E maka kai nina Tuhan Jesus? "Kundul kam i jenda, Aku ertoto lebe ku jah." E maka nina ka man ajar-ajarna, "Ceda kal ateku perban kugejap maka Aku nandangi mate. Timai i jenda janah erjaga-jagalah ras Aku." E maka itadingken Tuhan Jesus me telu kalak ajar-ajarNa si iajakNa ndai ku Taman Getsemani ndai. Miser Tuhan Jesus terdauhen i bas ajar-ajarNa nari lako ertoto man Dibata. IendeskenNa kerina kiniseranNa, kai si ialamina si mberat akapna. "O Bapa, adi banci buat min calung kiniseran enda i bas Aku nari. Berat kal akap Jesus perbeben si bakal ihadapina e. E maka iturikenna, itungtungkenna isi pusuhna. Adi banci, buat min calung kiniseran e i bas aku nari. Situhuna Jesus punya kuasa sebenarnya untuk melepaskan dirinya dari pergumulan itu. Tapi Jesus la egois, perban tujunna, visi misina reh ku doni enda. E me kap guna nelamatken manusia, e maka nina, "Labo peratenku si jadi, peratenNdulah jadi." Ertina, Jesus tetap tunduk kepada peraten Bapa si nuruh Ia. E maka kenca ertoto Tuhan Jesus, idahina ajar-ajarNa si telu kalak ndai. Idapetina ajar-ajarNa ndai tunduh, sebab madat kal matana. Padahal ndai enggo kataken Jesus, "Kundul kam jenda, erjaga-jaga kam ras Aku, Aku ertoto kentisik." E maka sanga idapeti Tuhan Jesus ajar-ajarNa e, ingetina Petrus, "Sada jam pe la kam ngasup erjaga ras Aku. Erjaga dingen ertotolah gelah ola kam dabuh ku bas percuban. Ukur mehuli me, tapi daging kote kap." Saitun si kelengi Tuhan, piga-piga jam sebelum Jesus ertoto ku peken Getsemane enda, ituriken Tuhan Jesus kerna kematenNa. Kai nina Tuhan, kai akapndu nina Petrus? "Nggit aku mate man gunandu pe, Guru," nina. Tapi kai si terjadi ketika Yesus di dalam pergumulan yang berat? Petrus ndai si ngatakensa, "Keleng ateku kam, Guru," nina, "nggit aku mate man gunandu," nina ndai. Tapi i bas perbeben si inanami Jesus, sada jam pe la ngasup Petrus enda erjaga-jaga ras temanna, tapi tunduh ia. E maka nina Jesus, "Ukur mehuli me, tapi daging kote kap." Banci ukurta mehuli, tapi la kita erkuasa nandangi dagingta. E maka iajuk Tuhan Yesus ajar-ajarNa enda gelah tetap erjaga-jaga dingen ertoto. Gelah ukur si mehuli la ikuasai si jahat. Gelah daging kula pe la ikuasai si jahat. E maka adi erjaga-jaga dingen ertoto, tetap ernalem man Tuhan, mindo gegeh man Tuhan, gelah ngasup tetap erjaga-jaga i bas perbeben si bakal ialaken. E maka pedua kaliken lawes Jesus ertoto alu pertoton si seri. Tapi kenca Jesus dung ertoto, idapetina ka ajar-ajarNa tunduh. Ntabeh kal matana tunduh. Tapi lanai ingeti Jesus, pediatna saja. Lawes Jesus petelu kaliken ertoto. I bas perbeben si mberat, ernalem ia man Dibata. Iendeskenna kerina kegeluhenna man Dibata. "PeratenNdu si jadi, labo peratenKu." E maka kenca Jesus petelu kaliken ertoto, idahina mulihi ajar-ajarNa. E maka kai nina Jesus? "Tunduh dingen pekesahken denga kam. Nehenlah, enggo seh paksana. Anak Manusia e iendesken man doni enda. Janah ota lawes, sabap enggo reh si ndudurken Aku," nina. Saitun si kelengi Tuhan, i bas perbeben, i bas kiniseranta, perlu kita tetap ertoto ras ernalem man Tuhan. Gelah ola kita celus i bas kiniseranta. Gelah ola kita bene erkiteken perbebenta. Adi tetap kita ertoto dingen ernalem man Tuhan i bas kegeluhenta, megegeh me kita. I bas kita ertoto man Tuhan, ibereken Dibata gegeh. Tuhan memberi kekuatan sehingga kita mampu berjaga-jaga menguasai hati dan pikiran kita, dan kita tidak terjerumus ke dalam jerat si iblis. I bas perbebenta, e megati menjadi kesempatan man iblis, ipakena guna nangkap kita gelah kita jadi sikerajangenna. Tapi adi tetap kita ertoto, tetap kita ernalem man Tuhan, talu me kuasa iblis e. E maka bagi ilustrasi si pertama ndai kataken kami, adina lengah kita i bas pertotonta, Sante nge Iblis e sak kai, nggo kakna kita jangna. Tapi adina tetap kita ernalem man Tuhan, ia pe dandu terancam kapna bana. Sabna labo kapna banci kita jadi sekerajangenna. Adina tetap kita ernalem man Tuhan, megegeh kita i bas ngalaken perbeben, ngalaken kiniseran. E maka, temanta sekali enda erjaga-jaga dingen ertotolah. Mbabai kita i bas Minggu Rogate enda, Minggu ertoto enda, guna tetap kita ertoto, ertoto dingen ertoto bagi temanta i bas minggu enda. Teruslah ertoto man Dibata. I bas kita terus ertoto, megenggeng kita ertoto man Dibata. Tek kita, Dibata mereken gegeh ras mereken serpang pulah i bas perbeben si ialami kita. Mungkin kam pe orang tua kami Saitun, enggo melala kal perbeben, melala kiniseran, penakitlah, ya, macam-macam si terjadi i bas kam. Tapi i bas kelemahen, i bas kekurangen, i bas perbeben tetap kita ernalem man Tuhan. Tuhan pasti menolong kita. Tuhan pasti mereken serpang pulah. Ola kita khawatir, ola kita kelsehen. Sabap i bas kita megenggeng ertoto man Tuhan, je me si dat gegeh. Lit ilustrasi si terakhir ate kami sehken kami man banta. Satu-satunya orang yang selamat dari kecelakaan sebuah kapal terdampar di pulau yang kecil dan tidak berpenghuni. Terjadi me sada kecelakaan kapal enda, tapi sekalak ngenca di antara begitu banyak penumpang kapal enda ndai. Sada ngenca perbapan si selamat. E pe terdampar ke sebuah pulau kecil, la lit je penghunina, la lit je manusia. E maka enggo berupaya kal perbapan enda ndai ertoto ia man Tuhan. Gelah Tuhan mereken pertolongen, mereken serpang pulah, nelamatken ia i bas pulau enda ndai, dan bisa kembali kepada keluargana. Hari demi hari ilaluina. Setiap hari dia menatap ke langit, mana tahu ada pertolongan datang. Ntah lit nge kari helikopter si reh. Tetap ia ertoto man Tuhan, tetap ia ertoto gelah iselamatken Tuhan. Tapi pertolongan belum juga datang. E maka kedungenna ibuatina me kayu-kayu i bas kerangen ndai, i bas pulau ndai. Ibangunna me gubuk kecil, sapo-sapo kitik, guna banci melindungi ia dari cuaca dan ancaman binatang buas di tengah-tengah pulau itu. E maka ibabana me barang-barangna si lit denga terselamatken, ibabana me ku sapo ndai. I je me ia tading sambari menunggu pertolongan Tuhan. Tapi pertolongan itu tidak kunjung datang juga. E maka i bas sada erpagi-pagi, kenca ia medak erpagi-pagi, tidak ada juga pertolongan yang dia dapatkan. Lawes me ia ku kerangen guna ndarami makanan untuk bisa memperpanjang kehidupannya. E maka lawes me ia ku kerangen, e maka kenca ia mulih i kerangen ka nari, sesuatu peristiwa sangat mengejutkan perbapan enda ndai dan membuat dia kecewa dan marah kepada Tuhan. Engkai? La kai sebabna terjadi me kebakaren i bas sapo enda ndai. Meseng me sapo enda ndai, kebakaren. Labo tehna kai penyebabna. E maka merawa kal atena. Merawa ia man Tuhan, "Tuhan, ini satu-satu yang kumiliki, tapi kenapa ini kok bisa terbakar? Di mana lagi aku tinggal? Apalagi yang harus kulakukan?" Ia enggo mulai putus asa. Sebab pertolongan tidak kunjung datang juga. E maka i bas berngi ndai medem me ia i teruh sada batang kayu. Perban lanai lit sapona, barang-barangna pe kai pe lanai lit, enggo keri-kerina meseng. Di dalam keputusasaan dan di dalam kekecewaan. E maka terangkenca erpagi-pagi, ibegina me sada kapal reh ku pulau ndai. Sengget kal ia. E maka mis ia keke, idahina me kapal ndai. Meriah kal ukurna, perban kai, is, enggo lit pertolongen atena. Tapi mamang atena, kenapa bisa kapal ini sampai ke pulau kecil ini kalau tidak berpenghuni di sini? E maka isungkunna me si penumpang kapal ndai, "Kenapa kalian bisa datang ke sini?" Kai nina si mbaba kapal ndai, "Kami datang ke sini untuk menjemput Bapak." "Bagaimana kalian tahu aku ada di sini?" "Karena semalam kami melihat ada asap di pulau ini. Dan itu tandanya membutuhkan pertolongan," nina. E maka kedungenna, "Ah," nina perbapa ndai, merasa lega ia. Semalam yang dia begitu kecewa, gubuk yang dia sudah bangun untuk tempat tinggalnya dan satu-satunya untuk perlindungannya, terbakar, kecewa kal ia. Tapi kai, begitulah jalan Tuhan untuk menyelamatkan dia. Seh maka teridah asap ndai, erbahansa reh penyelamat guna nolong ia. Saitun si kelengi Tuhan, megati pe i bas kegeluhenta. "Tuhan, engkai maka bagenda perbeben reh man bangku adi aku enggo ertoto, engkai maka bagenda? Adi tutus kal nge aku, engkai maka si enda seh man bangku, terjadilah bagi ukurku?" Tetaplah erjaga-jaga gelah ola kita seh erdosa erkiteken perbebenta. Tapi tetap kita ertoto gelah megegeh kita, sebab Tuhan pasti mereken serpang pulah i bas kerina perbebenta. Erjaga-jagalah dingen ertotolah, gelah la bene kinitekenta, la kita kote, tapi i bas kita ertoto, i bas kita erjaga-jaga, megegeh kita, si dat serpang pulah, ngasup kita ndalani kegeluhenta. Amin. Ertoto kita. Bujur Tuhan, i bas kataNdu enggo orati kami i bas keraben enda. Ajari kami dingen pengasup kami tetap erjaga-jaga dingen ertoto. Gelah ola kami ndabuh ku bas percuban. I bas kami erjaga-jaga dingen ertoto, idatken kami gegeh. Amin gia erbage-bage kiniseran perbeben si ialami kami. Tapi adi ertoto kami, megegeh kami, Tuhan. Ras tek kami, lit ulih pertoton kami, iberekenNdu serpang pulah man kami. Bujur Bapa, i bas kataNdu si enggo iorati kami. Terpuji termulia Kam, i bas gelar Tuhan Jesus kami ertoto. Amin. Saitun si kelengi Tuhan, seh paksana kita ngendesken persembahen pengataken bujurta man Tuhan. I bas kita nehken persembahen pengataken bujurta, rende kita Kitab Ende-enden GBKP 315. 315 Kitab Ende-endenta, siendeken kari bait si pemena ras si peduaken. Mari ras kita ertoto kerna persembahen ras safatta, ertoto kita. Bujur Tuhan, i bas karaben enda, i bas PA Saitun kami enggo erdalan alu mehuli, ngataken bujur kami pe arah persembahen si enggo iendesken kami man Tuhan. Aloken Bapa persembahen enda jadi persembahen si merim, si mehuli, si ngena iakap Kam, gelah arah persembahen enda terpuji dingen termulia gelarNdu si badia. Bage pe si tading i bas kami, pasu-pasuNdu gelah banci pergunaken kami guna keperlun kegeluhen kami, bage pe guna nampati teman kami manusia. Ertoto pe kami, Tuhan, nandangi orang tua kami Saitun kerinana, pasu-pasu Tuhan, tetap sehat-sehat, mejuah-juah, i bas umur si enggo lanjut, tapi Tuhan tetap si nemani, si engkawali ia i bas ndalani kegeluhenna. Tuhan, bereken Kam kiniersadan arih ku tengah-tengah jabuna. Pasu-pasu Kam anak-anak ras kempu-kempu kerina amin i ja pe, tetap sehat-sehat, mejuah-juah i bas ndalani kegeluhenna. Bage pe Bapa, ertoto ka kami i bas paksa enda nandangi orang tua kami, nande Florida si jadi tuan rumah i bas PA Saitun kami enda. Tuhan ka tetap si masu-masu ia pe i bas erbage-bage situasi si ban alankenna, janah pe Tuhan i bas akhir-akhir enda mesui rusur nahe orang tua kami enda. Tuhan, bereken Kam gegeh, bereken pasu-pasu man bana. Pegegehi Kam ia, gelah i bas situasi kesehatan nahe si kurang, tapi Tuhan serta gegehndu. Gegeh Tuhan jadi gegehna i bas ndalani kegeluhenna. Pasu-pasu kerina anak-anakna ras kempu-kempu i ja pe kerina ringan. Pasu-pasu Tuhan sehat-sehat mejuah-juah. Pasu-pasu pendahinna, usahana buatenna lit. Ertambah-tambah rejeki si ialokenna i dur Kam nari. Endesken kami kegeluhen orang tua kami enda ku bas tan keleng atendu. Bage pe Bapa, ertoto kami Tuhan, nandangi kerina si enggo muat bagin i bas pelayanan PA Saitun enda pe, pasu-pasu Tuhan. Pertua kami, Andalta Perangin-angin si jadi penaruh, bage pe pemusik kami, song leader kami, tim IT kami, pasu-pasu kerina. Gelah arah dahin pelayanan si enggo iampekenndu kepaksa ertambah-tambah keriahen kemalemen atena. Bapa si ni Surga, kegeluhen kami i bas sisa wari enda, endesken kami ku bas tan keleng atendu, Tuhan tetap si nemani, si engkawali kami, sehat-sehat kami, mejuah-juah kami. Bage pe la lupa kami ertoto nandangi pengurus Saitun si enggo terpilih, enda pe pasu-pasu Tuhan, gelah i bas ngaloken dahin e, ia pe tetap ermeriah ukur, malem atena, alu bage Tuhan, pelayanan i bas Saitun enda pe reh majuna. Bage pe nandangi pertua kami, pertua emeritus kami, Bapa Arthur Tarigan, si enggo itambahken Tuhan 1 tahun umurna wari enda, enda pe Tuhan tetap si masu-masusa. Enda me pengarapen kami Tuhan, endesken kami pertoton kami i bas Yesus Kristus Tuhan kami. Amin. Ope si ujungi kebaktinta PA Saitunta enda, rende kita sekali nari, Yesus hanya sejauh doa. Bila kau rasa gelisah di hatimu, berseru, memanggil nama-Nya, berdoa, Dia kan segera menghampiri dirimu. Percaya, Dia tak jauh darimu, Dia hanya sejauh doa. Mari ras kita ertoto bagi niajari Tuhan Yesus i bas pertoton Tuhan, ninta dage ras-ras. O Bapa kami si ni Surga, gelarNdu iperbadia min, reh min kinirajanNdu, seh min peratenNdu i bas doni enda bagi ni Surga. Bereken man kami nakan cukup bas wari sendah enda. Alemi salah kami, bagi nalemi kami salah kalak empak kami. Ola min kami bebe Kam ku bas percuban, tapi olangilah kami dur si ilat nari. Sebab Kam kap si mada kinirajan, ras kuasa, ras kemulian si dekah-dekahna. Amin. Mejuah-juah man banta kerina orang tua kami Saitun, ope lenga si ujungi kebaktinta, iendesken kami lebe man pertuanta. Ya, bujur Pendeta. I bas pendungi PA-nta i bas keraben enda, pesan man bandu orang tua kami, marilah tetap sijaga kesehatenta, dan yang paling penting berjaga-jaga dengan doa, karena doa sumber kekuatan dan jawaban seluruh setiap masalah, kai pe masalahta. Dibata si masu-masu.